ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا إخوان يا أخوات يا إخوان الكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صدق الله العظيم وصدق رسول الله النبي الكريم. Wahai para saudara-saudari yang saya cintai, di dalam kehidupan ini kita pasti mengenal seseorang yang begitu sangat mulia, begitu sangat mulianya sehingga terkenal dan termasyhur di dunia ini. Bukan hanya di dunia tapi juga di akhirat, di jagat raya dan juga di bumi, di langit. Beliau sangatlah terkenal dan sangat termasyhur. Pasti kalian sudah mengetahui siapa beliau, yaitu beliau adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tanpanya kita pun tidak bersolawat, tapi Allah subhanahu wa ta'ala dan juga para malaikat, para makhluk yang ada di bumi dan di langit, semuanya bersolawat kepada beliau. Tidak ada ruginya, tidak ada rugi sama sekali. Beliau tidak disampaikan, tidak diberikan solawat oleh para manusia yang mungkin banyak melakukan kesalahan. Ya ikhwanul kiram, ya akhwatul kiram, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah suri tauladan yang begitu mulia dan sangat baik. Tidak ada pembeda dan tidak ada yang menyamai beliau, karena akhlak beliau sangatlah sempurna. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus di dalam muka bumi ini, diutus ke muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak yang bernama makhluk manusia. Padahal manusia adalah makhluk yang sangat sempurna, tapi masih disempurnakan akhlaknya. Masih diutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyempurnakan akhlak daripada makhluk yang bernama manusia. Bahwasanya ini mengandung sebuah makna bahwasanya manusia yang memiliki tingkat atau derajat paling sempurna pun harus disempurnakan lagi dengan agama dan juga akhlak. Manusia sempurna itu karena memiliki akhlak, memiliki akal dan juga hati. Memiliki akal untuk digunakan, untuk berpikir, untuk mencari ilmu dan menggunakannya sebagai amal ibadah. Memiliki akhlak agar manusia memiliki suri tauladan, agar manusia memiliki norma-norma, nilai-nilai yang baik yang dianut dan juga dilakukan, diamalkan di dalam kehidupannya sehari-hari. Bagaimana kita bisa meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meneladani akhlak beliau, kalau kita tidak mencintai beliau? Maka dari itu, sebelum mencintai, maka kenallah beliau. Sebelum mengenal beliau, maka cari tahulah beliau. Cari tahu bagaimana beliau makan, bagaimana beliau tidur, bagaimana beliau berjalan, bagaimana beliau beribadah, dan bagaimana beliau bersosialisasi, bagaimana beliau bergaul dengan makhluk manusia lainnya. Maka dari itu, sebelum mengenal beliau, kita harus mengenal beliau dari mana? Karena kita tidak bertemu dengan beliau, kita tidak bersua dengan beliau, dengan wajah beliau, tidak bertemu dan berkumpul dengan beliau. Maka dari itu kita bisa melewati atau bisa bertawasul dengan para guru dan para alim ulama yang insya Allah mewarisi ilmu-ilmu daripada beliau. Dengan begitu kita bisa mengambil hikmah dan juga mengambil ilmu-ilmu yang ada pada para alim ulama sebagai
kita, tawasul kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala lewat akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan begitu, ketika kita sudah mengenal beliau, maka tumbuhlah rasa hormat, tumbuh rasa cinta kepada beliau. Ketika kita sudah mencintai beliau, maka barulah kita bisa meneladani akhlak beliau. Maka dari itu, sebelum meneladani beliau, cari tahu dulu bagaimana beliau. Kenali beliau dengan baca sejarah-sejarah para nabi terdahulu, sejarah para sahabat, sejarah para tabi'in, dan juga belajar ilmu agama dengan tidak menafikan diri. Maksudnya tidak mensombongkan diri sendiri ketika ingin menghadapi akhlak beliau. Karena ketika kita menganggap diri kita ini lebih baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tidak akan bisa kita menerima sedikit pun suri tauladan atau sedikit pun akhlak beliau, yaitu akhlak yang begitu mulia. Maka dari itu, sebelum kita meneladani, haruslah kita mengenal beliau. Mengenal, tak kenal maka tak sayang. Jika tak sayang maka tak cinta. Jika tak cinta maka tidak bisa meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan, hanya itu yang bisa saya ucapkan. Terima kasih atas segala perhatian dan juga segala partisipasinya. Kurang lebihnya mohon maaf, kurang dan kurangnya hanya dari saya. Allahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.